Cov zeb no mas ntshai ntshai ib tsam yus txhoj es npleem ko taw, yus ho ntog thiab. Ua yus ntog. Nyob zoo rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej rov qab los koom nrog kuv zaj clip video uas kuv hnub no ces kuv kuj nrog yawg Luav no yog, yawg Luav no, wb tuaj ntawm nws lub nkuaj tshis na. Lub nkuaj tshis no mas yeej khov 1000 xyoo li tsis paub puas tsis paub liam li ntag, tsis paub tsis puas li ntag na. Lub nkuaj tshis 1000 xyoo los, vim hais tias lub nkuaj no yeej tsis paub hais tias leej twg txhim yog. Koj twb tuaj nyob tau 20 xyoo los koj tuaj txog ces cov no nws zoo li no yog. Ces ntawm no ces yog lub nkuaj uas tsis paub nyob tiam twg los lawm na. Ces koj hluas dua kuv koj tuaj no lawm. Ces koj kuj tuaj nyob tau ntev ntev kawg yog. 60 ces koj nyob tau 40 xyoo. Ib tiam neeg los yog. Cov no mas qab tsuas dag, cov no ces yog tswv dag thaj chaw no na. Fuab tais tswv dag no. Tshaj meej qab tsuas dag no na. Ces wb mus xyuas saud sob. Hnub no kuv kuj zoo zoo siab uas tuaj ntsib koj uas yawg coj coj kuv mus yos qhov txhia chaw. Ub, yeej ntev ntev kawg yog yawg thiaj li nrog cov zeb taub txuab no twb los khov luaj li no ne. Twb ntev kawg nkaus. Qhov no mas yeej tsis paub tus uas tswv tuaj txhim ntawm lub qab tsuas no. Cuag li nws tsoo nws cov zeb saum no poob los txhim xwb yog yawg. Koj saib, zoo li lub qab tsuas no yog nws tho nws xwb na. Koj saib uas cov pob zeb no ces nws yeej tsoo nws qhov saum no los txhim rau hauv no xwb os. Cov no ces ib yam li hais xeeb ncuab nws tsim nws xwb. Ces yeej yog ib tug zoo neeg lawm thiaj los ua tau tej thaj chaw zoo li no na. Yeej muaj zoo txuj lawm na. Ub, koj cov quav tshis no mas npaum nkaus li ib lub qab nkuag nyuj lawm ntag. Ntau tiag tiag. Koj yug koj tau 20 tawm xyoo los yog 40 tawm xyoo los yog? Lub nkuaj tshis no ces tshis yeej nyob tau 40 tawm lub xyoo no los lawm. Ces kuv sim mus saum no saib ces. Yawg, muaj sij hawm no kuv ua tub tuaj nrog koj nyob ib hmos tham lus ua si puas tau? Kuv ua tub mas kuv nyiam nyiam nrog cov laus neeg tham lus. Ib yam li cov laus neeg nws paub txog keeb kwm yav thaum ub tej ces kuv xav xav tham kom paub na. Hu yug, lub qab tsuas zoo li nej pom ntawm no na. Hu yug, ntawm no mas ntuj lam los nag cua lam loj los tsis ntshai li ntag. Ntawm no mas thiaj li lawv hais ruaj li zeb uas khov li tsua ces yog thaj ntawm no lawm. Yog los. Ntawm ne zoo ib yam li kuv pom ib lub lawv thaij rau hauv TV, ua kiag ib lub tsev nyob hauv qab tsuas yawg. Ces ib lub qab tsuas loj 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 dav me ntsis thaj chaw no, nws ua kiag tsev nyob hauv ces ua nkuaj nyuj ces nws tsis vov ntag os. Ntawm ne ces yeej tsis, tab sis ua ib lub tsev hauv no, hauv no dav kawg na, muaj li uas rau xya mev li na. Rau xya mev li. Ces nws nyob kawg rau saum no yom yawg. Kawg kiag ntawm no. Qab tsuas daj. Yog kawg kiag ntawm no lawm xwb na. Ntawm no, cov pob zeb ntawm tej no, kawg kiag rau ntawm no na. Ces cov tshis nws tsis tshua los pw thaj saum no yom? Kuv ntsia mas cov chaw no mas ib yam ntxim ntxim sai sai nyob ntag. Lub no ces yog ib lub qhov sai laus. Lub qhov sai laus. Nws kawg nws nkaus li no xwb yom. Ntshe tos nws mus tob tob ne yom. Cuag li lub no mas zoo ib yam li muaj ib tug neeg los khawb xwb yog. Yog ib lub qhov tsua txwv tiam mas nws yuav to tob tob. Nws cia li txam zeb txam tsua ces nws cia txam tau kawg li no lawm xwb. No ces kuj yog thaum ub quav tshis los muaj, tej zaum ntshe tus tseem muaj quav sai yog. Tseem tshuav quav sai thiab quav tshis ces yeej yog ib yam xwb. Yog cov qhov tsua tej lub qhov siav no. Ntawm no mas yeej yog ib thaj chaw uas zoo tiag tiag na. Zoo nkauj heev. Vim nws cov qhov zeb qhov txhia chaw ces nws kuj twm nws tag ces yus nyob tau huv huv siab yom yog. Yus kuj tsis ntshai tias yuav muaj tus tsiaj dab tsi nyob rau sab hauv yom. Lub qhov tsua nyob rau puag hauv no. Yus ntshai nab ntag. Lub ni nws cia kawg nws qhov txhia chaw tej no tag. Cuag ib yam li yus ua yus tsev ntag yog, yus cia li xaiv yus tag lawm. Cov ni zoo ib yam lawv tsoo ntsoog ntag yog koj saib mas. Nws tsis yog hais tias lub qhov tsua yog, cov no thaum ub yog lawv tsoo lawv ntsoog tuaj mus. Thaum nram ntej lub hauv paus tsim lub noob neej ni, tsim lub teb chaws, tus tsim lub qhov tsua ni yeej coj nws maj mam ua nws tas tuaj xwb. Thiab yeej yog nws yog ib tug uas lawv hais neeg muaj zoo txuj lawm. Cov no ces yeej yog lawv hais uas muaj zoo txam zeb txam tsua ces thiaj txam tau cov no. Hu yus, cov no mas yeej yog lawv tsoo lawv xwb tiag. Thaum ub mas nws yog ib phab tsua xwb nws xeem tho nws xwb yog. Nws xeem tho nws tawm tuaj rau tom no. Nws yeej tsis xeem tho nws xwb na. Saib tsis paub tau tsawg txhiab xyoo los lawm. Cov uas cej, cov ncej zeb taub txuab ces twb hlav loj luaj li no lawm. Yeej ntev li tsib rau mev li lawm na cov tej tug ncej zeb taub txuab saum no. Hu, kaj siab tiag tiag. Hauv no tsis tshua lees muaj cov qhov tsua zoo li nkauj li no. Muaj los nws yeej to tob tob dub nciab rau hauv, yus tsis tau luag na yog. Yus tsis tau luag ib tsam ho muaj tus xwm txheej dab tsi nyob rau sab hauv yog. Ub, qhov nej yog thaum koj yuav tsis los nyob hauv no hab mas haj yam zoo nkauj yog. Tib niag npoj cuag sai xwb. Muaj sij hawm no ces kuv ua tub tuaj nrog koj nyob ib hmos khav ua si na. Ces kuv tuaj wb tham ua si ib hmos. Kuj tsis muaj neeg ces kuj xav xav kom muaj phooj ywg tuaj hais lus ua si yom yog. Cov pob zeb no zoo li thaum ub ces lawv rho lawv dab tsi tsoo los mus xwb na. Cov zeb no nws tseem muaj cov ib yam ntsoog ntsoog uas yus rho rauj tsoo na yog. Cov no na, rho rauj tsoo los xwb os. Lub qhov tsua no zoo nkauj tiag yom. Yus nyob sab hauv ntsia mas pom lub me me xwb, tab sis tuaj txog saum no ces kuj loj li. Yog yus nyob no ces tej puam ua ib yim neej nyob ntawm no. Tej puam ua cov nkuaj ces nyob rau no, ho lub tsev ces nyob ntawm lub tsag zeb no mus saud. Lub tsag zeb no ces tsis paub nyob rau tiam twg los lawm na. Yawg los ntawm no ces yawg, koj tsis noog lawv cov laus laus ib yam li koj pog koj yawg lawv seb lawv puas paub. Lawv yeej tsis paub thiab yom. Ces koj yeej yog koj tus uas xub xub tuaj xwb yom yawg. Nej peb tug xub tuaj. Lawv nej qab xwb yog. Koj tus txiv ntxawm muag rau lawv xwb yog. Qab tsua daj na. Huab tais Tswv Dag nyob qab tsua daj ces yog lub no na, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Huab tais Tswv Xya ces kuv yeej paub qhov chaw nyob uas thiab nws lub ntxa thiab qhov chaw tuag lawm os. Nws yawg huab tais Tswv Dag ces tam sim no nws nyob rau Muas Tab. Nws nyob rau Muas Tab ces nws tau tag lub neej txoj sia rau tom Muas Tab lawm. Ces thaum twg tub mus thaij tau ces tub tuaj saib koj, tub mam nqa tuaj koj saib mas. Li ntawd mas. Tub ces yeej nyiam nyiam tshawb fawb txog ib yam li cov ntawd, ces tub mam thaij tuaj rau yawg saib qhia rau yawg. Thaum ub yawg mas haj tseem xa laj xa kws rau Tswv Dag. Nyob li huab tais Tswv Dag ces yeej yog uas nws nyuam qhuav tuag tau li ib tiam neeg los xwb yom yawg? Nws yog koj yawg lawv xwb ces nws kuj yog ib ob tiam neeg xwb yom? Txog koj tiam kuv tiam ces peb tiam yom? Mus mas Tswv Dag ua dai, Tswv Dag muaj, tsuas tsis tso poj niam mus, poj niam xa mus mas Tswv Dag. Tswv Dag sij ua phem rau poj niam xwb. Lawv muab tseem tsim, haj yuav tso poj niam mus, yog txiv neej mus mas Tswv Dag tseem tsim. Ces tso poj niam xa ib yam nws sau se yom? Ib yam nram ntej peb xa laj, sau se, sau se. Tswv Dag. Qhov no cab Tswv Dag, mus mas Tswv Dag, poj niam tias yawg Tswv, tus ntawd tas ib thab kuv yuav, mas txawm muab yus ob txhais tes mus puag rab ncej mas khob teeb kiag saum ni rau yus. Rab ncej ntawd tseem nyob yawg. Rab ncej zeb ntawd tseem nyob. Rab ncej zeb ntawd tam sim no ces lawv nom tswv lawv thauj mus rau nram Has Zaj lawm, nyob rau nrad. Nws tseem nyob, tab sis tub ho tsis muaj xeem nyas, yog muaj no ces ib chim tub qhib rau koj saib. Rab ncej ntawd ces nws ua ib rab ncej zeb zoo ib yam ib tug neeg, ces zoo, nws ua zoo muaj ob qhov ib yam li no. Nws muaj ob lub qhov no ces khi tus neeg ob txhais tes chaw hauv no khi rau. Mas muab yus ob txhais tes puag nkaus rab ncej, ces teeb saum ntsia ntxhias yus ob txhais tes mas cov txiv neej tsis kam xa mus. Vim hais tias yog lawv tsis yoom nws txoj cai mas nws ua li ntag. Thaum cas mas Tswv Dag yeej nyob hauv lub qab ruam ne. Tswv Dag tau nyob pem nyob saum Laj Muab Pheej. Tswv Dag tuaj nyob mas Tswv Dag ya tau, nws tso mas coj me nyuam ntawd ua teb sij twm ces pob zeb. Coj me nyuam tuaj sij twm, sim thiv yav thaum ntawd pob zeb das Tswv Dag, nej dhia qhov kuv puag tim tij tsab no. Tiag yog tsis, nej ntsia tib yam tas ces caj nqa puag tim tij tsab. Nws ya tau, nws yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab lawm. Nws yeej ua tau huab tais ntag. Ub, tam sim no nws mus tsim tau lub teb chaws puag nram Muas Tab nws kuj txhim thiab ua tau tsev ua tau ntau yam nrad kawg nkaus yawg. Nyob nyob tub mus tub mam thaij tuaj koj saib. Pom ib zaug. Thiab Tswv Dag yog ib tug neeg nka tsawv, kuv tseem pom duab yawg. Tsis yog feem muaj muaj nqaij, nws yog ib tug nka tsawv, thiab yog cov neeg siab siab. Yus mloog lawv tham yog. Ib yam yus hais yog nws yog dab neeg los yog neej neeg lawm xwb. Ces yog tus piav rau tus mas yeej yog thaum ub muaj tiag os yog. Yeej yog ntag. Qhov ntawd mas Tswv Dag pom tus niam hluas zoo nkauj dhau lawm, ces Tswv Dag ua tsis tau tes thiaj muab nws niam laus tua tas rov qab mus yuav niam hluas. Tsis kav hais li cas lawm. Ces ua neej tsa ua yus tshwj kab na, ua tuaj ua neej tsa yawm txiv thiab mus, neej tsa thiab mus thiab kab mus tuaj tua Tswv Dag tua tsis tau Tswv Dag. Yog lawm ntag, zaj dab neeg no ko kuv kuj hnov lawv tham me ntsis tab sis kuv ua tub kuv ho paub tsis tau meej heev. Poj niam thiab ces Yog tsis, koj hais tias koj poj niam yam txiv lawv tuaj ua cas yus tswj kab tu tuaj ua ob tog cas nws ob pem ntxav saib tsis yog, tsis yog tswj kab na lauj. Mas twb ntsia yog kab muas. Yog kab muas. Tuaj taug ces tib phov tsis dag tsis dag tib cais qe saum daim nuj tsawb tsis raug thiab yom. Tsis raug, tib phov los daim tsawb tsis dag, tib yam tsis raug li. Thaum txheej laus mas cov neeg muaj txuj ntawd mas muaj ntau ntau yom yawg. Mas tsis dag txaj mas yeej tsis dag nyob lub qab tsuas. Tej zaum nws khaws tau ib yam dab tsi los nws txawj yog. Nqa ib thooj rau tsis dag haus tag nrho mas tsis dag tawm ua li tuaj. Nws txawm txawj kiag li tuaj yog. Tsis dag haus yeeb mas kom lawv tua tsis dag haus. Twb tau pom npau suav rau. Koj yeej tsis ua cas ntag. Nws npuab tawm ntsis phom ces lawv cia li mliaj tuaj na kab nws tsis ua cas na yog. Nyob li yeej tuav tsis tau hab ntag. Yog. Thiab yawg, lawv hais tom no muaj ib lub roob huab tais no puas yog? Tim ni na. Roob huab tais nyob tom ntug dej loj loj. Nyob tid yog. Sab peb sab. Lub tod kab nws muaj keeb kwm zoo zoo hab yom yawg. Muaj nyiaj nyob rau hauv lawv thiaj tuaj muab tua muab khawb yom. Saud lawv khawb, lawv khawb saum qaum roob hauv roob lawv khawb, lawv khawb tau ib tug txaj tham lus. Tus ntawd kuv twb pom lawv tso tso hab tiag. Tus zoo ib yam tus me nyuam neeg, tab sis mas nws zoo muaj ntsis thooj, nws muaj nplai muaj tes ib yam ntses thiab. Tus ntawd yog lawv hais yog me nyuam zaj no yog. Thaum twg xyeej xyeej no wb mam mus xyuas sab yawg. Thaum twg kuv tuaj es koj tsis ua dab tsi no wb mam mus xyuas yog ib hnub. Laj laj nyob thiab yom. Yog thiab los. Yog. Lub roob tom no tus huab tais tom no los kuj hais tias heev kawg thiab ni. Muaj thaum, thaum muaj 10 xyoo, los yog thoj cuab, mus tub, ua teb tshab teb yig tau, ua teb tshab ntuj, cas tib tug ib co me yog tham xauj xauj ntawd. Nws tsa hau ntsia ho tsis pom. Tsis pom tus twb tshab tshab no, tawm plaws ib ywg nyiaj. Ib ywg nyiaj rau hauv ntag. Nws puas kav yoom as yawg? Nws nqa rau peb dag nab kho los tse ces hos lawv ntsia nthawm ib hmos ces tsis ib hmos. Nyob li ntawd ces muaj dab ntxaug coob heev. Li ces kuj tsis kav na yog yog. Yog lawm yog. Vim ib yam dawb dawb no mas nws niaj hnub los plhws niaj hnub los yaim. Yog cov muab nphob ib yam los los pob ncaig ces cov ntawd lawv thiaj tsis nyiam. Yog los. Hais txog mus khawb nyiaj xwb, tsis los li ne. Yeej yog thiab, ib yam tsis yog yus txoj hmoov na. Cov dej ces yog lawv twb khawb tau lawm no. Tsis yog nws hmoov ces nws txia nws ua dej lawm yog. Yog lawm ntag, qhov no ces lawv ib txwm lawv yeej tham los li ntawd ntag. Tsis ua nyiaj tag. Yog koj tig tuaj no kuv thaij ib tug duab rau koj. Koj ev lub kawm koj ntsia. Tom hnyav koj li. Xij mas, ua neej nyob ces yus twb xav tias yus tsis khwv los ib tsam yus ho tsis tau noj thiab yog. Koj muab kuv pab txais, koj tso. Koj tseem tau cov dej no haus mas nws yog ib qhov zoo dua yog. Dej nqeeb tsev mas muaj muaj vaj. Thiab tau ob xyoos no cas lub ntuj tsav qhuav luaj yog. Ua yus peb mus puag pem lawv pem neeg na, ntawd saum dej qhov tsua na. Tsis muaj ib qhov dej. Nraum ne, ces lawv tuaj mus em puag hauv qhov tsua xwb ne. Lawv tsis tshua muaj, cov qhov zeb tej ces qhuav qhej nej xwb. Puag nraum kaum hav nrad. Dej qhov tsua ntawd tshuav ntau ntau yim tuaj, lawv kuj ua tau hauv ntau lub tsev yog. Plaub tsib yig li xwb. Tas tuaj puag nram no ho muaj peb yig nyob nrad thiab. Lub qhov dej nrad, lub nrad tseem tshuav me ntsis. Thiab ib lub rau ib nta roob hais tias. Yog, yog, yog. Hais thaum lawv nyob rau thaj tid lawv tuag neeg coob kawg no yog. Hais tias thaum muaj muaj dab ntxaug no. Ib yam yus mus phov raug lawv. Ntawm yim nyob ntawm lub qhov dej ntag, thaum yog ua yam txiv tus me ntxhais no. Yog lawv muab ib co rau nraum tog tsev nraum ne, muaj ib lub qhov sau no. Lawv tsis paub lawv pov ib co qe qauj hauv. Cuag raug tus me ntxhais, tus me ntxhais thiaj yoom raws paj tuag. Yog los, lawv ua raws paj tuag mas yeej yog raug luag xeeb teb xeeb chaw ib yam li luag cov tswv liaj tswv av ntawd os. Yus paub muaj nyob li mas yus ua hu hu xwb. Thiab yuav tsis fwj txuaj tiag. Yus lam tau lam phov ces raug ntag tiag os. Cov ntawd ces ib yam lawv ib txwm hais hauv dab neeg yog phim nyuj vais na yog. Cov phim nyuj vais no mas yus yeej yog hawv quav ntshav tuag xwb ntag. Cov ntawd mas thiaj yog cov heev tshaj plaws ntag. Yus yeej tsis tau pom tab sis hnov lawv tham dab neeg mas heev tiag tiag. Yog ua poj niam tus niam hluas ntag. Ces koj yawm txiv yog nyob saud ntag yog? Ua yawm txiv, yawm txiv mas thaum txawm nyob ntawm tshuav yim nyob no. Yim mas niam ni txawm yog tus vauv xeeb no. Yog lawm. Ces niam ni tshuav kiag ib yim, ub yim ntawd tau cov teb zoo yog. Tau ib lub tiaj, tau ib lub tiaj cov teb zoo heev. Qhov ne yog thaum tshav tshav kub yus ib tug nqa ib lub yeeb thoob tuaj haus yeeb ne mas ntsia tej tid mas zoo nkauj tiag tiag yog. Kub kub tawg paj rhe le ntag yog. Yog los. Tim tej no, cov teb tim no lawv ua lawv cav em los yog. Yog lawv cov Hmoob saud ntag. Muaj ib zaug uas peb tuaj mus saud ces dej hauv ni loj, ces peb mag taug txoj kev tav tim no mus rau puag tom no deb tiag tiag yog. Ces tim no kuj muaj ib qhov ntaiv ntoo nyob tim ne, ces kuj ntshai ntshai tsam cov ntaiv tsis kho thiab. Thaum lawv tso dej fais fab hauv no, dej teem hauv no. Ces peb hla mus puag tid puag pem tsev teem lawm, deb heev. Vim nws tsis yog tias mus ib qhov, tso kom tsis txaus ntshai ho hla ib qho qab tsuas mus. Ces lawv tuam tim cov choj ib yam lawv tuam cov ntoo dai ib yam tias yog ni mus xwb. Yog thiab qub qub lawm thiab, ntshai ib zam los. Los mas yeej tsis tsheej ntag, siab. Yus ntsia mus hauv ces yus ib yam li ib txwm mus tsis tau cov siab, yus no ces rhiab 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 kiag yus ib cev tag nrho qaub tag nrho. Lub tsev lub qab tsuas tim ne koj puas tau mus txog yog? Lub tim ne, lub loj loj tid. Lub tid lawv hais tob kawg nkaus li yog. Lub tid. Qhov tsua xob yog. Ris los ua xob tua phom yog. Yog. Yog ces ab xob mas zoo pob kws tiag tiag yog. Ab xob lawv hais tias yog qua pua no yog. Ua xob mas thaum peb tseem me nyuam hluas tseem me, ntshe ua nyuam qhuav muaj xya yim xyoo, cog tuaj ua xob, cog khab tsuj cees los cas ua lub roob no thiaj lo tag nrho ib ceg los. Lub roob pem no, thaum ib txhis ncau ob nkhib zoo zoo, lo rog ib sab los. Lub roob uas nws nyob ntawm ni puas yog? Lub roob uas nyob ntawm lub tsev lawj puas yog? Lub tim no ne, lub dub dub no. Thaum nyob ua ib nkhib li no yog. Ces sab ntawm no thiaj li qe kiag los yog. Nws tsis kheeb, lawv mus ua cuaj ceem dhau lawm, tsis kheeb. Thaum twb nrov npe txog nram peb mas lawv twb tuaj em em mus cog pob kws na yog. Cog kws ne, nim ni mas tau ob peb xyoos lawm, zaj rau nraum ni qab tsuas sim phob muab lawv zaj rau pem ni tus tug twb rim, ces tseem mus cog tsa zoo ua. Vim nws zoo kiag ib yam cov lawv ua ntag. Cog tsis kws mas ntsuab xiab li ib yam koj cov dos ni xwb yog. Yog los yog ntag. Cov ntawd mas haj li muaj tseeb ntag, nyob hauv lub qhov tsua yog quav puav no. Lawv hais yeej yog quav puav xwb ni. Yog lawv hais ab xob ab xob no ces quav puav ntag. Lub hav, hau ib lub hav, hau ni noj tsiab teb chaws tag no, lawv tuaj plaub tsib hnub rau tim ni. Ub, nim ni lawv tuaj coob kawg, lawv cov neeg Amelikas, cov neeg tawv dawb na. Zaj zeej, cov no tuaj coob kawg, tam sim no los yeej tseem tuaj, tab sis hnub no yog ntuj tsis kub es lawv tsis tshua tuaj da dej tuaj yos xwb. Yog ntag, lawv tuaj thaij duab rau hauv qhov tsua tis hauv no. Yog lauj, mus nram peb mas caij nkoj no mus yooj yim dua thiab yog. Koj puas tau tuaj txog nram peb yog? Peb nyob rau tim tsua dab, nyob tim qhov zaj nroos mus rau tod xwb. Peb nyob rau Noj Koom ob. Kuv lub npe hu ua Xeeb no, Tshwj Xeeb Lauj. Kuv yog xeem Hmoob Lauj. Kuv yog lawv cov nyob saum Kab Xib ni na yog. Kuv yog txiv hlob Nom Choj lawv cov na. Yog ntag. Thaum peb yawg lawv khiav qhov saum ni mus. Txheeb txheeb ntag. Vam Teeb ne, yawm txiv Vam Teeb ne, lawv cov mas peb tias nyob zoo peb tias paub zoo ib txhis peb ua ke kam. Thaum lawv muaj tuag peb mus tshuab qeej peb mus kam no lauj. Yog lauj. Saud ces thaum kuv yawg yog yawg, kuv tus yawg suab yog yawg Nom Tsu no. Ces yawg Nom Tsu thiaj khiav saum no mus, ces thiaj mus yug tau kuv yawg, yawg Faiv thiab yawg Paj, yawg Faiv Ntxawg thiab yawg Paj Tswb nrog rau yawg Txhiaj Lwm lawv peb kwv tij. Paj Tswb Nom Tsu. Yog, yog. Paj Tswb thiab Txhiaj Lwm. Thiab Faiv Ntxawg. Faiv Ntxawg kuj paub qeej thiab mas yog. Yog kuv yawg kiag os, Faiv Ntxawg thiaj yog kuv yawg. Faiv Ntxawg ces yug kuv txiv lawv plaub kwv tij, txiv hlob Txoov Zaj, txiv hlob Nom Lua nrog rau txiv hlob Hawj thiab kuv txiv ces yog Txhiaj Cib. Kuv txiv yog Tub Ntxawg. Tham los mas lawv cov ni ua twb paub. Thaum hais tias yawg Paj Tswb no mas yog ib tug neeg tham lus heev kawg li. Ntxwj heev heev thiab tham lus heev kawg li. Nws ntxwj kawg, koj saib nws tua, nws tua nkawd ob kwv tij los yog nkawd ob txiv tub los kwv tij ne, sim ceg thiaj lawg tib dauj ua. Ntshe yog Txhiaj Lwm nkawd los yog yawg Faiv Ntxawg nkawd. Thiab Faiv Ntxawg lawv peb tug. Heev thiaj li lawg tib dauj ua niam ncaus tuag kiag. Muaj tseeb muaj tseeb ntag. Ces thiaj li pem ke los hauv caib pem sim ceg los txog tsev, niam tij ntxuav taw ntawm qhov cub los ua, thiaj Txhiaj Lwm thiaj tis khaws zoo rab dauj tib nkaug dauj tuaj kom niag kwv tuag los niag tij laug tuag kiag na. teg. Cas rab tau tib teg tim tuaj fab thim fij rau tod ces tib teg tus niam ncaus thiaj nrig mog ntsos qhov ntsos hmo tuag kiag. Thiaj tuag kiag qhov na. Qhov ntawd muaj tseeb ntag. Yog lawv xeeb cuab ntxhais. Yog ntag, yog ntag. Qhov ntawd ces yog kiag peb yawg Faiv Ntxawg tus tij laug ntag yom. Qhov ntawd yog yawg Paj. Yawg Paj yog tus txawb rab dauj ntag. Rho dauj, yawg Paj no thiaj tib teg. Ub, lawv ces ib txwm ib ntxwj ntxwj thiab, nws muaj nws cov noob ntxwj ntxwj. Thiab thaum nej txheej laus mas lawv sib ntaus kawg yawg. Yog peb txheej no mas tsis pom ntaus lawm, sib hlub lawm. Thaum ua txiv yug ua los rau lawv rau txheej, lawv ib pab sam txheej neeg hais tsis hum ntaus cuam xwb. Ub yus, tseem hluas yam peb yog nej ua ib hnub teb los haus cawv tas rov qab faib mab ntaus cuam yug me yaus xwb. Thaum kuv nco rog kuag, thaum ntawd los thiaj tsis tshua ntaus xwb. Tau muaj li 17 18 xyoo no xwb. Thaum ub mas ub yus, pom sis ntaus ib hnub hnub mas kuv mas laj hnov lawv sis ceg tiag thaum lub sij hawm ntawd. Tau muaj 18 xyoo no ces lawv kuj sawv daws ho cia li ib yam li vam meej zuj zus yom. Thiab ntshai cov tub loj zus tuaj, ntshai cov tub thiab. Yog ntag. Cov tub ntshai tham tau tub txaj thiaj li ho tsum zuj zus lawm. Thiab tam sim no ces luag nom tswv luag ho ua ceev zog hais tias leej twg ntaus cuam hab ces coj mus kaw xwb ces lawv ntshai ntag. Yog. Ib nrig ces ib lab os yawg, ib nrig ces ib tso no. Koj lam ntaus me los mas ib tso, ntaus loj los mas ib tso. Tshawb lawv mus ntaus nrag ko tus lawv cia tuag kiag los kaw nkaus tuag kiag na. Yog thiab. Tam sim no ces ib yam hais muaj dab tsi los txhob siv dag siv zog. Hais tias yog tsis haum tham lus xav. Yus mas mam tham mam haum. Tam sim no yog siv dag siv zog xwb ces nws tsis yog ib yam thaum ub lawv hais tsov rog ces yuav siv riam siv phom. Yog tias hais txog ces tua neeg mas hais tus tug tus tug yeej ntxwj ntxwj ib yam ne. Yog ne. Ib yam lawv hais uas nyuj qaug ces tswg yeej qaij xwb, tab sis mas tam sim no ces yus siv rau kev cai nom tswv, siv rau lub cai ub yus siv ceg lawm. Vim qhov tim nws tias phauj, nej txhob muab kom tsis rub, nej li mas nej rub tas lawm ua tsis tau haus. Tsis txaus haus. Nej tuaj peb leeg ris thoob zus ces yuav tas tiag los mas nej tsev qhov nej nyob ntawd nej ze mus tsis ntug dej hais. Yog nyob nram vam ze dua mus ris mas yooj yim dua. Peb sim ceg, peb sim ceg, tias tsis pub yus tias tsis pub tus xam mas nws yam ua them no haus tas. Mas ces ib yam koj tus nyab thiab koj tus tub ces sib yuav tau tsawg xyoo lawm? Tus Khiab na, tau ob xyoos los. Sib yuav tau ob xyoos yog. Ua them tas hu. Them li ho ntau nyiaj? Them 36 tso. 36 lab ib tug nyab na. Ua cawv tas hab ces tas 50 60 yog. Tas no lauj. Ua cawv tas nrho thiab. Ua tam sim yus tam sim them no mas. Yog tus tub hau na. Yog tus tub hau. Tus puag ta nyob, tus puag ta kuv ntsib hau na yog. Yuav tas tus tub qhia tsis yuav lawm, tos ob zaug tsis yuav qhia. Ces lawv tus ntxhais qhia lawm. Lawv tus ntxhais nyob nrad xwb na, qhia kom pem tsev tuaj. Tuaj nyob rau hauv no. Nyob nrad lub tsev rhuav li. Ces khiav tuaj nyob rau hauv no. Ces nws cia li khiav ces lawv tam sim no los yuav txiv nrad lawv puas rov qab them koj cov nyiaj rau koj? Tau them li. Lawv tsis tau tuaj hais tshoob puas yog? Tsis hais. Los yuav tau ho ntev nrad lawm? Nws muaj ib tug me nyuam lawm mas. Li ces kuj yuav ntev ntev yog. Nws mus yuav ib tug me nyuam lawm mas ua tus tub thiaj yuav thiaj rau yuav tus hau ne, nws muaj ib tug me nyuam thiab mas. Thiab tsis paub neeg, thiab tsis tau pom tsev na. Li ces koj kuj tuaj es mam li mus noog mus nrhiav mas yeej paub xwb. Yog tias nyob rau peb sab teb chaws no cov Hmoob Yaj Ncuab xwb ces kuv pom kuv paub kuv tag lawm yog. Hais tias txom txom nyem thiab. Ub, yog lawv nra xwb ces yeej, lawv cov Hmoob Yaj Ncuab nra ces yeej tsis tshua muab hais uas nws yeej txom txom nyem thiab. Hais tias txom nyem li. Txom nyem xwb. Tsis muaj dab tsi thiab. Yeej yog txom txom nyem xwb. Yog li ntawd mas koj kuj ib yam thawj thawj lub hauv paus no ces ho sim ceg txog lub qhov dej tuaj. Vim lub qhov dej no ces lawv ho Hais tias nyob li ces lawv tus dej txha nws yog ua tsis pub haus mas tsis pub ntxhais yug tias mas thaum ib sim ceg tuaj mas ua tias tsis pub tus xam, tsis pub tus xam mas tus ntxhais no mas fwj ob thiaj zoo, yuav tus yeej tsis tau. Ces nws txawm hu teem li cas thiaj khiav pem tsev khiav tuaj puag nraum ni, ntshai tuaj thiab. Nws ntxhua, nws ntxhua, nws hu teem ntxhua. Tus ntxhais khiav rau tuaj hauv ni, tus tub thiab ua poj niam nkawd mus hlais zaub nyuag tus yuav tsaus ntuj nkawd thiaj los, thiaj paub hais tias xyov puas dua twg lawm. Tus nyab hlob thiaj tias, thiaj los xyuas na, so khaub ncaws tej tag, muab hlawv ib qho txos khaub ncaws thiab puas hlawv zoo los phem mas khaub ncaws tas me yam yam tas. Nws muab nws hlawv kub hnyiab tas. Nws hlawv ib qho txos tas ris ib seem thiab, hlawv pom ris ib seem thiab nqa ib hnab ntawm tes. Ces cov neeg no yawg, tiag tiag ces cov neeg uas nws ua neej tsis tsheej nws txawm mus rau thaj twg los nws yeej nyob tsis tshua ruaj chaw, thiab nws ua lub neej lawv hais uas nws tsis ntseg na yawg. Lub neej tsis muaj tsis npus nooj na, nws pheej muaj ntsis qaug qaug dog dig xwb na, nws lub neej nws tsis rau siab ua tiag. Koj los tau ua mas hais me pem, ua me pem tsev mas dej tsis khwv hlo na, ua qhua dej tsis moos, rub kiag los ntawm kwj txos xwb na, nqus zoj kos sim na dej nrov si na hauv zias na. Ua me vaj tse ob tsuas paub cheb xwb na, ob tug tsis paub khwv hlo dab tsi. Tab sis mas yog lawv yeej yog tus lub siab tsis zoo thiab yog, yog nws lub siab zoo thiab txawj xav ces nws tsis khiav. Thiab vim neej tsa no, neej tsa cob heev lawm, neej tsa tias tsis yuav cov ntawd phem li ub li no, ib yam li sim ceg tuaj ces nyias yeej qhuas nyias zoo xwb yog. Ces txawm yus zoo los lawv yeej hais yus phem li ub li no ces yus tsis paub ua cas vim nws tuaj ntawm lawv tog lawm. Thiaj ua tas thiab mas ua thiaj xa ntau tus tsob nim ua tsev kub hnyiab muaj ko zos ntshai yog vim muaj neeg tej thiab paub tsis tshua kaum. Yog ib yam yus muaj tej qhov teeb meem ntawd mas ib yam li yus muaj yeeb ncuab nrog lawv lawm mas qhov ni mas yus yeej tsis paub qhov tseeb tseeb ntag. Qhov ni mas yeej xwb nom tswv hais tsuab txab tsuab saum dab, tsuab txim tsuab saum pim os, tsuab tsis tau ntawm lawv mas tsis qw os. Lawv hais tias ntes tub sab ces yuav tsum ntes rau saum ntxhab, saum yus lub txhab ntag no. Ob tsuab tsis kho mas hais txog sam tij mas me ntsis ob rau poob nqaij cai nyiaj txiag lawv noj no. Yog yus ib yam li yus muab tsis tau pov thawj ces tsis kho no mas yus hais ces yus hais tsis yeej. Yog hais tias kuv yeej pom tias nws nyob ntawd tiag tiag ne, koj lam khiav los koj khiav koj thiab ua pom ua hu kiag mas tau. Tau koj mus koj, dab tsi kaj ntug wb mam li mus tham pem nom tswv. Tab sis thaum nws ntshai yog yus ua neeg nyob ces yus ntshai cov uas tuaj nyiag tseev tsim yus thaum hmo ntuj li ntawd, ces yus tsis paub tias nws yog leej twg. Ces ib tsam ho tseev raug yus ua li cas thiab ces ib yam koj ua yawg los xyuam xim qhov no mas xyuam xim tshaj plaws. Ua dab ntub sib sib sib. Kuv laus mas kuv tsim tias tsis ntshai, kuv mas hais me pem na, tus tuaj koj ua yeej ua tsis lam tsaug zog, thiab tuaj ua ntsis me me pem tseeb tseeb neeg thiaj tau, ntshai ua tsis tau. Neeg mas nws muaj ntau ntau hom neeg yawg. Qee tug mas ib yam li nws ho cia tuaj ib yam kuv ua tub no, tuaj nrog yus peb fuam, tuaj nrog koj peb fuam mas ho yog nws tuaj saib koj yam ub no yog qhov twg uas zoo tseev mas nws tseev xwb ntag. Nws rau lawm, rau lawm mas ib tug mas rau tuaj. Qhov no mas ib yam kuv ua tub mas koj txhob ntshai yawg. Kuv mas ib tug uas thaij YouTube uas ib yam kuv ua movie thiab ces kuv yog ib tug neeg yus yeej tsis qhuas yus zoo, tab sis mas yus yog ib tug neeg uas yus tsis nyiam ua qhov zoo. Ib yam yus ua neeg, kuv hais koj ua yawg hais tias lawv ib txwm hais tias tus yus tseb yam noob dab tsi yus tuaj yam dab tsi ntoo ntawd. Ces yus ua phem li cas yog yuav rov qab ntsib txoj kev phem ntawd. Ces kuv ib txwm kuv kawm los cov ntawd no los ces kuv tsis nyiam ua phem rau leej twg. Ces yus ua qhov zoo lawv hais uas tshav ntuj nrig rau luag lwm tus, yus thiaj tau txoj kev tshav ntuj nrig rov qab rau yus xwb. Txoj kev tawm rooj plaws yus lub qhov rooj thiaj dab, thiab yus txoj kev thiaj deb. Tus neeg siab phem txoj kev lus na. Yus tus neeg siab phem yus tawm rooj mas ntshai ntshai ib tsam ntsib lawv, lawv tsis tua yus los yus hnov txaj txaj muag. Ib yam lawv qos tiv tuaj ntag yus pom yog lawv ces yus kuj tsis kav taug txoj kev mus. Ntshai ntshai thiab yus txaj txaj muag ntag. Ua neej nyob ces yuav tsum ua tus uas muaj lub siab dav fo, ces thiaj li yuav yog tus lawv hais nyob muaj suab muaj npe no yog. Tseeb xwb mas, hais tub los ua neej nyob mas yus siab dab siab hu lub ntuj saum pom, teb nyob qis teb tias tsis pom, ntuj pom los mas Ua zoo ib tau zoo ntag lauj. Pem tau pem ntag lauj. Ib yam kuv ua tub uas kuv yeej tsis tau hais tias muaj ib qho hnub nyoog ib yam nej cov laus cov 20 los yog rau 70 xyoo kuv thiaj ntsib, tab sis kuv muaj 24 5 xyoo kav, kuv kawm kuv cov ib yam li yam twg yus ua zoo no ces yus ntsib yam twg los nws kuj yog zoo dua. Ib yam yus ntsib qhov plaub tej los nws ho yog pheej tshaj, ib yam lawv hais sib sib los yog lawv hais qhov zoo rau yus xwb. Yog yus ua ib tug neeg nkhaus neeg coj tsis ncaj mas ua yus ntsib txog lawv mas lawv ua nkhaus tiag tiag. Ces yus ua ib tug neeg uas coj kom ncaj thiab lawv hais uas mus tau los tau ces zoo lawm yog. Thaum ub nyob pem tsev ub hluas li ob na, yog Tswv Ntxawg peb mus tsho qeej, yeej mus tus tus twg nyiam tus tus twg xav xeem tus tas ne. Yog neeg mas ib yam hais mus nta ntees ua txiv qeej li nej cov no mas yeej thiaj yog cov uas kawm tau ntau yam. Nyob phim phim li hauj li mas ua thiaj tso pov tseg thiaj tsis, koj thiaj tsis nrog lawv ua txiv qeej. Thiab ua tias ua txiv qeej nws tsis muaj lub dab tsi no los sij ceeb txog pob kws mas mus ib nrog lawv pam lawv tus ib khw mas lawv cog kws tas, lawv cog tas kws tas los. Yog lawm, yog lawm. Yeej yog thiab, qhov no mas muaj tseeb. Txaus zog tsis mus los dab tsi mus cas ua. Yog ib yam lawv hais lawv thov txog yus zog lawm, lawv yeej paub yus ua tau lawv thiaj thov, ces yus mus yus twb yuav ua kom tau. Ua neej nyob yus luag tias ntshai yus nyob tsis tau taw, zeb tsuas taw tias cia tim txaij tu. Ua ib tiam neej tias yus muaj ib lag zeb nplua, yus yuav thov txog luag thiab los. Yog mas, ib yam hais peb ua neeg nyob ces uas nws tsis zoo li ib yam lawv hais tej toj roob, nws yeej nyob nws txhiab txhiab puas xyoo. Yus yog ib tug neeg muaj txoj sia txoj pa no ces txog hnub twg yus txoj sia txoj pa tu no ces nws ho ib tug tug yeej yuav mus dhau txoj kev ntawd no yom. Ces xij qhov zoo tshaj plaws lawv tsis tseem thov yus ces yog zoo. Ho muaj ib yus ho ntshai ntshai txhawj txhawj tsam yus ho mus thov lawv, ces lawv thov yus ces yus ho nyiam mus pab lawv ib qho yog qhov zoo thiab yog. Ua neej nyob mas yus ua zoo tas yus txoj sia txoj pa los muaj ib tug tseem khuv xim nqe txog yus ib zag. Thiab luag tseem tuaj piv txwv li luag tseem tuaj quaj ib pluag hais tias yus yog ib tug neeg zoo coj li cas li cas luag ho tseem tuaj qhia txog tus ub tus no. Ho yog ua ib tug neeg phem yus tsis tau tuag yus nyuam qhuav tias ntog sav ib qho kav ceg xwb lawv tias ua yus laus mas tuag mas xam tsis khuv xim. Ua neeg nyob mas lawv hais yus lub meej mom loj tshaj plaws nyiaj txiag no yog. Yus ua neeg nyob lawv hais meej mom muaj nqis tshaj nyiaj txiag ces yus tsis txhob muab yus lub meej mom ua kom yus poob nuj nqis no ces thiaj yog qhov zoo. Yus siab dab siab hu ntuj ntsia, ntshe hnub yus tuag yus ntaw tej tas. Yus tsis lam tuag rau ub rau ni na. Lub siab tsis dab tsis hu, ntuj hais txog hnub ni ob lub siab tseeb, txog hnub tus yus tso tseeb thiab mas ob tuag tsis tau, ob nyob tsis tau laus. Ib yam lawv hais mas tus neeg txawj tes taw no ces nws tuag rau tes taw, tus neeg txawj dab txawj yam ub yam no nws rov qab tuag nws cov, rov qab fam nws xwb. Nws ua siab phem yog siab phem rov qab ntsib nws xwb mas. Ces yus ua neeg nyob ces ib yam kuv ua tub mas kuv yeej ib txwm kuv xav kuv tias txawm koj tus uas koj ua phem los nyob ntawm koj, koj yuav ua zoo li cas los nyob ntawm koj, kuv ua raws kuv lub siab kuv ua tau li cas ces nyob ntawm kuv yog. Ces yus ua yus qhov kom hais tias mus tau los tau, tsis txhob hla hla luag tej kwv tij neej tsa, tsis txhob ua siab lawv lwm tus. Ib yam li wb ob tug yawg kwv no yog, ib yam kuv hais kuv cia li cem koj ne, kuv hais tej los siab koj ne puas yuav yog? Tsis yog yog. Txhaum lawm ces ib yam koj yuav tu siab rau kuv. Cov hluas qhia los yog txiv ntxawm txiv hlob, qhov tsis yog zaum li tsis ua li os. Yus tham ne, los puas tias tej tub ua qhov tsis yog, ua neej rau siab ntso ua yam rau yam ni mas thiaj tsheej neej os. Yus yuav mloog ib lo lus zoo, tham zoo yuav kawm, yus tsis kawm ni muaj ib hnub twg tsis muaj yus kawm tsis tau los. Ua neeg nyob mas kuv yeej ntsib ntsib ntau tus laus neeg yog, tab sis mas cov uas tham lus tseeb tseeb thiab tham yog yog lus li koj mas kuv ntsib tsawg tsawg. Me tub na, ua neej nyob yus tham qhov twg tham tseeb, xwm muaj ib txhia mas nws cuam sim neeg xwb os. Nws tham zoo zoo tag nrho tiam sis nws yuav xyuas os. Mas muaj ib tug neeg se ua tim lub siab tham lus xwb. Yus tham tiag yus ua tiag. Ub hais yam ni ua tau yam ni, ub hais li ua tau li, thiab ub hais li ub txawm hais tiag li. Yus tsis tham plhaw. Kuv ua tub kuv ntsib ntau ntau tus neeg os, thaum nws nyob nrog yus mas nws ua zoo kawg, tab sis nws hla ntawm yus mus mas nws muab yus tham phem phem thiab nws tsis xam yus yog nws ib tug phooj ywg lawm. Kuv ntsib ntau ntau kawg nkaus li os yog. Neeg ua neej nyob mas kuv hais yus hais qhov zoo zoo xwb, zoo tsis zoo phem tsis phem mus tau los tau. Luag tseem ua neej nyob luag tej laus tseem cab no, yus ua neej nyob yus lub qhov rooj qhib peb dag dab mas. Ob tsis lub qhov rooj tuaj peb dag tuaj ntxhuab mas hais me pem ob tas tsis tiam neej tsis muaj tus phooj ywg no lawm. Ib yam kuv ua tub ces kuv yeej yos yos ntau ntau os, tab sis mas kuv ntsib cov neeg piv txwv li ib yam nej cov laus neeg uas cov paub tab hnov xaiv li nej ces yeej muaj tsawg tsawg. Lawv ib cov laus neeg mas lawv xav hais tias tsis nrog cov hluas tham vim cov hluas tsis paub qab hau dab tsi. Ces lawv xav li ntawd. Txawj dua cov laus neeg thiab. Yog thiab. Mas feem neeg feem hluas paub paub no, feem mas thaum lub sij ceeb ne tej laus neeg haus dej haus tsawb ne nws tsis haus tsawb, nws txawm tsis haus tsawb ko nws txawm siab zaum mloog luag tham, nws kawm luag tej lus kawm tej cai ne. Neeg mas tsis hais tim siab los yus tsis kam mus nyob li yus txawj zuj zus thiab ntag. Ces yus niaj hnub nyob tsev xwb ces thaum twg yuav txawj. Hnub no kuv ua tub tuaj ntsib tau koj ua yawg no mas koj kuj tham zoo thiab tham paug kuv siab kawg na. Ces ua mas ua ib txwm ua hais tias ua neej ua xav ciaj tsis xav tuag, xav muaj tsis xav pluag ntag. Yus xav ua qhov zoo xwb tsis xav ua qhov phem. Ua neej nyob xav kom muaj, tawm rooj plaws xav kom luag qhuas xwb. Yus yeej tsis xav ua kom poob yus lub npe yog. Tsis tseeb thuam na ne. Xav ua neej ua li xwb na. Twb yus ua neej mas yeej ib tug yeej yuav muaj ib qhov kev txhaum tab sis mas yus ua dab tsi yuav xuam xim. Thiab hais tub na, ub mas ub lam tham tag nrho ub laus nws li 61 xyoos xyoo li na ub, yeej hais mej pem luag ib lub kws ub tsis tau ntais na. Luag yog dib mas ntshai nyiag noj no, dib mas ntshai noj tib kab kws. Dib mas nws yog qhov tias tsav noj nyoos no yog, ces yus pom yus yeej dev noj tsis ua cas. Mas xws dab Xauv Tsheej tom Lauj Cuab nej cov Hmoob na, ub ntaus ces yeej tsis zoo thiab, tis yus hlau thiab los, tis yus yeej hlau. Qhov ntawd xwb ces yus xav tias hauv lub ntiaj teb no yeej yog tus tug twb yuav ua qhov ntawd lawm. Tham lawv peb mas thaum ub tshaj tshaj peb tshaj tshaj tham ua ke mas dab Xauv Tsheej tuag lawm los mas tij tsis tham zoo li. Dab Xauv Tsheej thiab dab Nom Choj tij kws yug no mas. Txiv hlob Nom Choj nws tseem nyob nws yog. Nws tseem nyob. Nws ces kuv yeej paub paub kuv lawm, kuv paub tab sis kuv tsis tau ntsib. Ces muaj sij hawm kuv yuav tuaj ntsib nws ib tug laus neeg ib zaug nrog nws. Los tham lus mas tsa pom qab tuaj no. Yeej yog cov laus neeg os. Tham lus mas yeej hais tsis paub xaiv hluas no thiab tsis daig hluas no lawm. Luag tham cuag luag twb kawm luag tau yog. Tham ib yam ntuas ntawd no las. Neeg dab tsi los tsa ntse los. Nws twb ua tau tsawg xyoo nom li ne? Ua laus no lauj. Nws ua txog suab laus no yog. Nws ua tus uas nyob rau hauv xav no, ua tsum tij no yog. Ua mej swb, mej swb suav laus no. Mej swb suav laus tis ua tau xyoo puas, hau nte rau kuj vaib thiab mas tis ua tus peb looj phwm sem li pab looj phwm ces nws tis ua tas los mas thiaj mus ram tuaj tim puaj kaj, nws thiaj tuaj ua nte xwm tim thiab los mas nws coj tub tus laus tas thiaj so mas. Cov tub ces kuv twb pom twb laus thooj yam nej nyob thiab, twb yog txiv hlob nyiaj luav los dab tsi, tub nyiaj luav los dab tsi nraum Muaj Keem los. Nom Choj tus tub Tsa Tuam thiab Xeeb Ntxawg. Xeeb Ntxawg, Xeeb Ntxawg los Xeeb Ntxawg ntag. Saum no ces kuj laj laj kho kho siab thiab zoo zoo tham lus ua si tias. Thiab ib yam li muaj ob tug sib sib tham ib yam wb mas zoo nyob kawg yom yog. Ua hais nej tub mas ua ib txhis tus neeg mas ua tawm rooj plaws mas ua nyiam tham lus. Xwb hais yuav cov hluas paub tham thiab, muaj ib txhia hluas nws tsis paub, mas txawm xwb hais nws tsis kawm. Nws tsis kawm ces nws tsis paub nrog yus txuas lus ces yus tham tsis tau thiab ne. Muaj ib txhia laus los ho tsis paub thiab. Yog. Ib txhia laus los nws ho tham rau nws, nws tsis paub thiab. Yog los. Nim lawv txheej rau peb thaum ub cov tub los rau peb pawg kwv tij txiv tub lawv cov hluas, Tsis nyiam tham ne, tsis nyiam nrog cov laus tham yom. Yus tham yus tham lawm nws tsis paub na. Nej tsis kawm xyum tas peb mas nej kawm tau dab neeg los. Yog, ib yam dab tsi los yus yuav kawm thiab. Ib yam txog li kawm txog tej yam, piv txwv nej cov laus mas thaum ub nej tham txog nej lub neej thaum me rau peb paub mas peb tias ub thaum me ces muaj yam ub yam no, ho khav txog keeb kwm Hmoob los li cas los ho muaj yam ub yam no tej ces yus thiaj li hnov qab thiab yus thiaj li paub. Ua neej ne yus taug ne, lawv hais tub na, neeg tawm rooj plaws yus lub ncauj ib txhais me ntsis, yus lub ncauj tsis txhais yus txawm tsis paub lawm na. Muaj qee zaum neej tsa kwv tij txheeb txheeb thiab mas ho tsis paub ne. Yog ib yam lawv hais os, yus yuav tsum sib zeem thiab tsis sib zeem taub hau sis nraus tas tom khw los tsis paub thiab. Koj mus koj dub txig kuv mus kuv dub txig xwb yom. Ces luag tias yus ua neej nyob yus sib vam kwv tij phooj ywg me ntsis, tus mab tus yij los tseem yuav ua phooj ywg thiaj zoo tas yus neeg. Tus neeg tawm tau rooj deb ces tus neeg ces yeej sib vam kwv tij phooj ywg tau. Yog tus mus tau deb thiab nws txawj tham lus mas tus ntawd yeej yog tus neeg uas muaj kwv tij phooj ywg dua thiab ntag yom. Xws luag hais tias yus lub qhov rooj thiaj qhib daj ntag lauj. Ces yawg, hnub no tub tuaj nrog koj nyob li no koj xav li cas? Zoo heev lauj, zoo siab heev lauj. Ces tub kuj tuaj ces ho muab tsis tau ib yam dab tsi rau koj, tuaj nrog koj tham ua si xwb na yawg. Tsis hais lauj, tub lauj, zoo lauj. Ces tub kuj tuaj nrog koj nyob li hov ntev lawm thiab ces tub yuav rov qab mus tsev lawm. Nrhau kub pw no. Tau lawm, cia muaj sij hawm tub mam tuaj nrog koj nyob ib hmos, wb mam khav ib hmos yog. Tuaj nrhau kub pw ib hmos. Cia muaj sij hawm tso. Ces tub yuav mus muaj hauj lwm thiab ces tub mus, muaj sij hawm wb ob tug yawg kwv wb mam rov qab sib ntsib dua. Ces koj nco ntsoov kuv lub npe hu ua Xeeb no, Tshwj Xeeb yog xeem Loj. Mas tsis tau muaj poj niam muaj nyuam los? Tsis tau ne, tsis tau, yog tseem tuaj mus yos. Ces cia ua tsaug koj yawg lub sij hawm na. Tuaj twb tsis muaj dab tsi noj. Tsis ua cas yog. Ces thaum twg muaj sij hawm no tub mam rov qab tuaj xyuas yawg dua na. Mus muaj sij ceeb sij hawm rov qab tuaj tsham xyuas ub hos. Li ntawd mas ces tuaj nrog yawg pw ib hmos mas khav ib hmos mas thiaj li pov khawv. Yog, kuv ua tub mas kuv nrog nej cov laus neeg tham mas kuv yeej tsis tsaug zog li, tham ib hmos kaj ntug li xwb. Peb cov laus ne mas kuv tseem nrog lawv tham ob peb hmos na, tsis tsaug zog mas yuav haus dej haus cawv mas haus tsawg me ntsis, tsis qaug mas thiaj zoo. Yog yus haus ntau ntau ces tsis zoo tham lus. Nkees nkees lawm. Yog tias haus me pib me pib kom tsis qaug mas ua nyiam tham, tham tseej hmo. Kom nco ntsoov. Ua cov vau tuaj, ua tus vau, tus vau ntxawg Xeeb Rwg nyob rau nram Kab Xib na, nyob nram Kab Xib thiab, lawv cov Hawj Cuab na. Tus ces thiaj nyiam tham lus ces tus mus haus cawv thiab thiaj nyiam tham ces tuaj txog hauv ces wb tham tseej hmo. Ntev ntev yus thiaj sib ntsib ib zaug. Ces ua tsaug koj lub sij hawm na yawg. Ces muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj xyuas koj. Tej zaum uas khw nkauj nraug uas khw Foob Lawj no na. Ces kuv tuaj yos ib pliag khw tas mas kuv los nrog koj pw na, khav ib hmos. Kuv los yeej xav xav nrog nej cov laus neeg ib yam li nej thiaj yog cov uas lawv hais noj ntau diav mov ces paub ntau yam dua yog. Ces kuv ib tug me tub ces kuv ho muaj ntsis nyiam nyiam kawm txog nej cov laus tej keeb kwm los yog tej cov lo lus zoo. Peb cov laus ne ces peb ntxo xwm los. Ces ua tsaug rau koj sij hawm na yog. Li ntawd kuv ua tub ces kuv yeej paub koj lawm mas kuv tuaj, kuv yeej tuaj ntau ntau zaug tab sis kuv tuaj rau sab tid xwb. Ces nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg mov thiab tshua sawv daws. Nej tseem saib saib yawg wb tham pem thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Ces thov ua tsaug nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis na, ces nyob zoo yawg. Nyob zoo rau nej, nyob zoo, ces nyob zoo rau koj yawg. Zaum no ces kuv tab tom qo saum yawg los lawm na. Ub, yawg mas tham lus mas keej tiag tiag li, haib tiag tiag li xwb. Thiab yog yog ib tug neeg uas nyiam nyiam kwv tij phooj ywg uas tuaj nrog yawg tham li no mas yuav zoo heev li no. Ub, yus teb no mas ntxhab tiag tiag, yus mus ces yuav maj mam xwb os. Yog mus ceev zog ib tsam yus ho npleem ko taw es ho ntog thiab. Ces kuv yuav rov qab los mus rau hauv, es mus rau tom lub tsev tau seb puas muaj neeg nyob na. Ntxhab tiag tiag uas zoo li tsoom niam tsoom txiv pom ntawm no na. Ib zaug no ces kuj muaj li 3 moos lawm na. 3 moos lawm, ces kuv yuav los mus rau tom no thiab. Ib chim tej zaum kuv mus txog tsev ces twb dub lawm os. 3 moos, 4 moos, 5 moos, 6 moos, ces tshuav li peb lub xuab moos rau kuv lawm xwb na. Ces txog thaum lub sij hawm uas 4 moos ntawd, 5 moos, 6 moos ntawd ces kuv yuav mus tso video rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib os. Hnub no ces tej zaum kuv yuav tso ib zaj uas kuv tuaj ntawm no ntag na, es nej ho caum qab pab saib thiab. Cov teb chaws no mas muab hais uas yeej ntxhab tiag tiag li, yeej hais tias pom hauv ko taw lawm xwb no. Ntxhab tiag tiag, ntshai ib tsam yus ntog xov tooj ho puas piam tag lawm thiab. Thaij no mas yus xyuam xim tshaj plaws xwb. Rau puag hauv no. Ces kuv yuav rov qab mus puag hauv kuv lub tsheb na. Ub, puag ta yawg nce cov no los mas ntxim yuav los nyuaj kawg. Hauv no los na. Cov no mas yog puag ta uas lub zeb ntog los na, ntawm no na. Puag ta yawg wb nyob saum tshav tiaj saud wb pom ib lub zeb ntog los mas txaus ntshai tiag tiag li os. Tab sis los txog hauv no ces nws kuj tawg thiab ntsoog tas lawm. Yus tuaj li no los yus kuj txaus ntshai heev li os. Ntshai ib tsam cov pob zeb ho poob qhov ib ntav puag saud ntog los thiab. Ub, yus mus rau hauv no. Cov zeb no mas plhawv plho plhawv plho ib yam li sai xwb ntag na. Ub, ib zaug no ces teb chaws kuj ho cia li nyuaj ntsuab tuaj. Ib tug noog diab mus yog tua yuag na. Lub zeb no lub puag ta ntog los txaus ntshai tiag tiag yog. Tuaj hauv txoj kev no mas qhov txaus ntshai tshaj plaws mas yog uas pob zeb ntog na. Ib tsam pob zeb ho ntog qhov saum no los ces nws ho los raug yus thiab. Ces ib chim seb kuv mus puas yeej rau tom ob lub tsev tau na. Yog kuv mus yeej no ces kuv yuav mus thaij rau uas tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib thiaj li tau saib na. Cov no mas yeej ua li uas thaij tau co co kawg nkaus xwb. Ub, cov no yog es li kwv li ib tug npua qhov hauv tuaj mas ua rau yus mas yeej kawg tas zog li lawm xwb. Ces kuv muab tua li no tso, ib chim kuv mus txog tod kuv mam rov qab thaij rau peb saib na. Qhov no, ub, qab tsuas no, puag ta lub qab tsuas ces yog lub saum no lub yawg wb mus, yawg wb mus ces mus pem lub qhov tsua no. Ub, lub qhov tsua hauv no, txaus ntshai heev li. Kuj txaus ntshai kuj muaj qhov kho siab thiab. Ub, ib cheeb ob ncig ntawm no ces zoo li uas lawv twb muab xov tag lawm na. Ces kuj tsis muaj qhov chaw tshwm lawm na, tshwm ces yog tus dej hauv no lawm xwb. Zoo li ib lub vaj loog. Hnub no mas kuv tuaj nrog yawg tham tham, yawg kheev tham kawg nkaus li, cia li ua rau kuv tsis hnov nkees kiag lawm na. Txawm kuv tuaj kuv ib leeg xwb los cia li tsis hnov nkees lawm na. cua mas yeej quaj vig vwg vig vwg li no xwb. Teb no mas thaum hlawv mas ntxim yuav kho siab heev. Ces kuv muab tua los li no tso. Tod rawm kuv mam thaij cov pem no rau peb saib saib. Cov ua tsev uas ob hnub tag los, ob as thiv tag los peb tuaj mus saib na. Nyob rau puag tim no mus rau saum no ces peb lub na, peb lub tsev nyob rau saum no. Hauv no ces yog ib lub, pem no ces lub tsev yug nyuj xwb na. Ua yog ib zaug no yuav dub ces cua tuaj laj vig vwg vig vwg lawm xwb na. Cua tuaj vig vwg li no lawm xwb. Saum no ces yawm yeej ib tug tuaj nyob, ib txwm tuaj nyob tau twj cuab tau li uas 40 lub xyoo lawm na. 40 lub xyoo lawm. Ua yug, cov zeb no mas ntshai ntshai ib tsam yus txhoj es npleem ko taw, yus ho ntog thiab. Ua yug, ntog tiag tiag, sab tshaj li, ntog rau pob tw mob zaj na tsoom niam tsoom txiv. Cov no mas zeb mas kheev ntog qhov puag saud los tiag. Cov dawb paug no ces yeej ntog qhov saud los tsoo xwb. Cov no na. Ces nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg mov thiab tshua. Kuv zaj clip video ces los txog ntawm no tej zaum kuv muab xaus lawm. Ces thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus uas nej tseem pab txhawb nqa saib saib kuv thaum pib los txog thaum xaus thiab. Ces thov ua tsaug ntau, nyob zoo os. Txhob hnov qab txhawb nqa kuv tus YouTube Tshwj Xeeb Lauj no thiab, ua tsaug ntau.